Hola, ¿qué tal familia de Sombras Nocturnas MX? Yo soy Enrique y el día de hoy les traigo la cuarta parte de estos relatos de fantasmas que son testimonios reales por parte del autor Juan Antonio Amezcua Castillo. Agradeciendo el hecho de su colaboración, de su participación y de los likes que han tenido los últimos videos, demos paso a las historias. Este relato me lo hizo hace años una tía que vive en Veracruz. Esto ocurrió cerca de Catemaco, lugar que es famoso precisamente por sus brujos. Hace años vivía una señora que podía transformarse en bruja, gracias a un ritual. Ella se colocaba enfrente de una cazuela grande en la cual hervía agua y echaba hierbas. Hacía una especie de oración y comenzaba a quitarse las piernas. Lo más sorprendente de esto es que no era una mujer que viviera sola, sino que tenía marido, pero que por las noches se transformaba y salía cuando él no estaba. Un amigo de su esposo le dijo que su mujer era una bruja y que todo el pueblo ya lo sabía. Incrédulo, pero sí con mucha curiosidad, decidió un día engañar a su esposa. Una tarde le dijo que tenía que salir, que regresaría al día siguiente. Se marchó y a las pocas horas regresó para ocultarse cerca de su casa. La señora confió por completo y esperó que llegara la noche para comenzar su ritual. El marido, a través de un hoyo que había hecho en la pared, vio toda la transformación. La bruja, según cuentan, se quitó las piernas y le brotaron otras como de gallina. Su rostro se desfiguró y salió volando. El hombre, al recuperarse de la impresión, tomó las piernas y las escondió. Al día siguiente, el hombre, supuestamente, regresó a su casa y encontró a su mujer tendida en cama. Le pidió que le sirviera de desayunar y ella le dijo que se sentía muy mal, que la disculpara porque no podía atenderlo. Él, ya sabiendo con quién estaba, jaló la cobija con la que se cubría las piernas y descubrió que su esposa tenía las piernas de un animal. La bruja le dijo que si no quería morir le regresara las piernas, pero el hombre no accedió. Y según cuenta la leyenda, los dos desaparecieron para siempre. Su choza quedó abandonada y destruida con el paso del tiempo. Muy bien, familia. ¿Quién, quién no ha sabido de relatos de brujería, de brujas? Se ven muchas cosas en la oscuridad y la oscuridad alberga a muchos seres que precisamente no son buenos. Coméntame en la cajita de comentarios si alguna vez has tenido alguna experiencia de este tipo. El siguiente relato que les voy a narrar se titula Otro de brujas. Hace muchos años, cuando era niño, el padre de un amigo nos hizo un relato sorprendente. De acuerdo al testimonio de este hombre, cuando eran jóvenes, su amigo y él atraparon a una bruja. Para esto es necesario hacer la siguiente observación. Cerca de donde vivo y donde presuntamente ocurrieron los hechos, hay un cerro que antes era conocido como el Cerro de las Siete Brujas. Este mote se le puso porque en aquel entonces apenas estaba habitando la colonia y solo había 7 casas. En las noches, como aún no había electricidad, las personas colocaban lámparas afuera de su casa y a los lejos se veían 7 luces. En algunos relatos que se escuchan sobre brujas, se dice que estos enigmáticos seres vuelan en llamas y en este no es la excepción. El padre de nuestro amigo nos contó que en el pueblo se escuchaban el rumor de que en el cerro vivía una bruja. Por curiosidad subieron a investigar y con algo de temor, pues esa bruja solo aparecía en las noches. Con precaución recorrieron el cerro armados con palos y picos. A los pocos minutos de estar buscando a la bruja, efectivamente hallaron a un extraño ser en cuclillas. De inmediato le echaron una especie de red y lograron inmovilizarla con mecates. Era un animal parecido a un guajolote gigante, con el rostro de una mujer.
Aún no salían de su asombro cuando este extraño ser les pidió que lo soltaran, que a cambio les daría mucho dinero. Mientras estaban meditándolo, la bruja comenzó a brillar y después un fuego la envolvió, logrando quemar los lazos que la sujetaban y huyó volando. Vaya, este tema de las brujas es un tema muy entretenido, ya que todos tenemos algún conocido o tenemos algún familiar que tiene experiencias, o hasta uno mismo que tiene experiencias con esto, con este tipo de seres. Yo creo que son cosas que a veces están fuera de nuestra comprensión, pero este tipo de cosas no las podemos dejar al aire. Bueno, familia, les agradezco por haber escuchado estos dos relatos, por haberse quedado. Recuerden que esto es Sombras Nocturnas MX y las sombras también te observan. Hasta la próxima.